Şev baş bînerên hêja û xweşî bînerên dezgeha mîdya Badîna, xweşhalîn di xelekekaniya bernameyê Pisyar û Xelat de digel heweyên hêja û xweşî vêdayîne. Umêdewarîn di ev rûke de jî bişên xizmeta bîneriya heweyên hêja û xweşî bikeyn û ew pisyarê hatîne berhevkirin ji bo welatiyan ku bersiv li ser pisyarê bête dan û bibine xwedanên xelatê Badînan. Umêdewarîn di ev rûke de jî bişên tiştê here baş arasteyê bîneriya heweyên hêja û xweşî bikeyn. Digel me de bin û bîneriyê bikeyn û geryanekê bikeyn bizanin kî dê bîte xwedanê bextê spiyê vê xelekê yê bernameyê Pisyar û Xelat. Çawanî? Memnûn spas ji te re zivêt ezîz. Em ji dezgeha mîdya Badînan digel te dayîna bernameyê Pisyar û Xelat. Ez ê pisyareke were sê te kim. Heger te zanî yek ji van xelatê destê min de ez ê bideme te. Dirist? Dirist e bira. Navê te? Kovan. Kovan tu çi kar dikey? Ez Heddad im. Heddadî. Û seyeq taksî me jî. Belê. Astê xwendinê? Walla şeşî edadî ye wê hêla. Govan, berhevê ji wergirtina pisyarê. Erê. Belê. Govan, navê Silêman pêxember silavê Xwedê li ser bin çend cara di Qur'ana pîroz de hatiye? Silêman pêxember. An sê ne an çar in. Kovan, kovan sê û çar her duk nînin. Ha. Ba te wiş gotî çar. Ixtiyarat nîne çi ixtiyarat nada me kesekê. Ixtiyarat nînin. Belê dê bet ege bir. Neheştin, neheştin. Silêman pêxember navê çend cara di Qur'anê de hatiye û dinyayek nîne. Heyan pênc in yan şeş in? Pênc û şeş nînin kovan. Ê nînin pênc û şeş. Heşt in. Kovan ji deha pitir in. Ez dê harîkariya te kem ji ber hevalên te. Dirist e bes tu dê bersivê geyîne min. Ji deha pitir in ji bîsta kêmtir in. Ê 12 ne. Du mayîk bersiv kovan. 16 ne. Du mayîk bersiv 16. 16. Kovan şevet Ramazanê çi haya li vêre? Walla ya xweş e vêre. Erê Quran. Heyat ama te çayê vedixwîn. Erê. Te got du mahêk bersiv navê Silêman pêxemberê 16 cara di Qur'ana pîroz de hatiye. Belê. Lê ve navê. Lê ve navê. Ne ne lê ve navê. Baş e ku van daxwaza lê bû nişte dikem û bersiva te jî ka xelet e. Xelet e. Belê her di nava vê komalgehê de ku ew pisyarî hatine berhevkirin û ew diyarî hatine berhevkirin û mêdewarên ku hemû kes bibine xwedanên bextê spiyên vê xelekê digel me de û xir bibine xwedan diyarî digel min de. Medem jî ji programê jî ew e ku bersivdana diyarî a bîtin ji bo welatiyan. Mam çi anî? Ser serê mam piştera zîbîtin. Em jî dezgeha mîdya Badînan digel te dayîne bernameyê pisyar û xelat. Ez ê pisyarêkê arestê te kem. Heger te zanî êk ji van xelatê destê min de ez ê deme te ew di çilket eydê kamil pêk here. Memnûnim Xwedê ji te razî be. Înşallah. Mam navê te? Hamid. Mam tu xelkê kî ve? Ji xelkê vêrê me. Xelkê vêre bi xwe. Belê. Belê. Mam pisyar dibêje ten Iraq li sala çendê bûye dewlet? Iraq sala çendê? Iraq li sala çendê bûye dewlet? Bûye dewlet. 1920. 1920 nîne. 1900 nîne 1920. 1920 nîne. Yani çi ihtimala nîne bes wisa ye. Belê belê yek adî bêje yek adî bêje. Ha? Ne kêmtir e. Kêmtir e. Mel Melekî manê melekî 1058 hat bû. Ha. Hevde bî. Dibêjî hevde bû. Ha? Ne ne hevde bî ne. 1960. Yekem car Iraq biye dewlet li sala çendê bû? Ma ne waad bil bî. 1958. 1958. Heştê. Ha. Ha. Ez bêjim. Ne Hezar deqekê. 1958. 1958. Heştê. Belê. Dumahîk bersiv li sala 1958. Belê. Belê navê te? Hamid. Hamid çend xweş e mirov nava hevala da bêtin de cara bersivê bizanê to nezanî. Belê herê wala gelek baş. Xweş e mana eger mirov bersivê nezanê jî xweş e û eger mirov zanê jî xweş e. Belê adî herê wala. Belê he. Belê te got çend? 1958. Dumahîk bersiv sala 1958. Belê. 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 58. Belê he. Belê mam em daxwaza serkeftinê bo te dixwazîn û daxwaza lêbûnê te dikin bersiva te ji bersivê xelet. Belê memnûn. Mam çawan î? Elen terçavê min Navê te? Neşwan Mihemed. Neşwan tu xelkê vê re? Ez yê rizgarî me. Neşwan tu çi kar dikey? Quran ema şolê malê ye. Şolê malê. Erê welay. Neşwan em ji dezgeha mîdya Badînan digel te dayî ne bername pirsyar û xelat. Ez ê pirsyarek ya re dikim. Heger te bersiv zanî dê biya xudan diyarî bila Neşwan. Bila serçava. Neşwan tu heçî pirsyar dikey? Wallahi em her pirsyarek bikey dirist e. Neşwan pirsyar dibêjîtin kurttirîn şert mêjûyê de hatiye kirin navbeyna kê de bû û çend deqa vekişa? Wallahi dibêjim Ez ê harîkariya te kem ka çend vekişa şer. Bes dibû min navê dewleta bijî ka navbeyna kê û kê de şer hat bikirin bila. Bila. Bele. Ev şere mawê 45 deqa da bi dimayî kat. Rusya û Tirkiye. Rusya û Tirkiye nîne. Û berdewam li welata jî nûke halê hazir jî her şertê nekin. Ukrayna û Rusya. Belê. Ukrayna û Rusya. Ukrayna û Rusya nîne. Heta ji ber hindê şerê dikin. Felestîn û dewleta dîna bî bîra min çû. Felestîn û Rusya. He. Tu we dibêjî. Û Iraq û kê jî. Neşwan dima hîk bersiv da min kak Neşwan. Iraq û Kuwait. Iraq û Kuwait. Tu dibêjî Iraq û Kuwait e. He. Dima hîk bersiv kak Neşwan. Xwedî hemû ev dewletê ne çû dî nînin. Ba me dev bara pitir mezin in. Yê dî şer nakin. Kak Neşwan min dixwast ku min êk ji van xelata da ba te lê daxwaza lêborînê ji te. Ez çavê te maç dikim. Hinda cara xweş e mirov bersivê bizanît û nezanî jî mane. Belê erê wala ma te ma. Giring beşdarî ye. Weye babo Mirov weye. derfetê bide te hevalekê dîtir. Weye babo weye. Dewqê mirovî xweş bit gelek baş e. Belê gelek spas te. Ser çavên min. Gelek spas. Ezê min ê çavê te maç dikim. Çanî? Ser serê min gelek xêr e, ser çavin. Navê te? Bijar. Kak Bijar xelkekî vey? Xelkê Duhokê me bes ez vêrê kar. Duhokê. Belê. Bijar em ji dezgeha mîdya Badînan digel te de ne bernameyê pirsyar û xelat. Ez ê pirsyareke were ez tê tekim. Heger te bersiv zanî yek ji van xelatê gel min ez ê bideme te. İnşallah. Bijar. Belê. Pirsyar dibêjîtin kurttirîn şert mêjûyê de hatiye kirin li sala navbeyna kê û kê de bû çend deqa vekêşa bû. İhtiyar nîne. Ez ê harîkariya te kem ku ew şera 45 deqa vekêşa. 45 deqa. L'Asya yan Avrupa? Avrupa. Bes ne qedîme ew şer. Yê qedîme belê. Qedîme. İngiltere û İspanya. İngiltere û İspanya. Belê. Pitir harîkariyê bike, pitir hizrêt xwe tê da bike. Pitir harîkarî. Ez ê harîkariya te kem ku wekî min gote te ew şer 45 deqa vekêşa bû. 45 deqa. Yani xwe nebû 50 deqa jî. Bes şer nekiribû. Şer hat bû kirin, bes ew şer 45 deqa da bi dimayî kat. 45 deqa da bi dimayî kat. Wî şerê ya çi bêjim te ihtimal e Navbeyna Wala ez ê harîkariya te kem bila. Ez ê welatekî harîkariya te kem bes welatî tir tu dê bêjim bila. İngilîz û kî bûn? İngilîz İngilîz û Tirkiye. Tu dibêjî İngilîz û Tirkiye. He. Bijar min harîkariya kesê nekir ez besî harîkariya te dikem ha. He. Min got te şer 45 deqa bi dimayê kat. Min got te welatek jî got tenê tu dê ek welatê dî tenê bêjiya min. Ek welatê dî. Ek welatê dî. Tirkiye nîne. Dimayek bersiv bijar. İngilîz û. Ela bijar. İngiliz. Her nêzikî wê wê mentaqeyê. İngiliz û kî? İngiliz û İngiltere. İngiliz û İngiltere. Dumahîk bersiv ku şerekê mêjûyî hatiye kirin di navbeyna İngiliz û İngiltere de ku tu dibêjî ev şere jî bi 45 deqa bi dumahîk hatibû. İngiltere tu we dibêjî? Dumahîk bersiv e. Heke ev xelet bû. Xelet bû pê xweşhal bûm tu gel min tişt. Ka bijar em daxwaza serkeftinê bo te dixwazim û dixwaz ku min êk ji van xelata pêşkêşî te kiriba lê bo nişte. Memnun bûm. Çi anî? Başî. Spas navê te? Huner. Huner xelkê kî ve Huner? Dumîz. Xelkê Dumîz xwe. Bele. Huner tu çi kar dikî? Kasibim. Kasibê. Bele. Huner em ji dezgeha Mîdya Badnat gel te de nav bernameyê pisyar û xelat. Ez ê pisyarekî arastê te kirim. Te bersiv zanî, êk ji van xelata ez ê bideme te. Te nezanî jî, tu rêya xwe û ez rêya xwe. Dirist e? Dirist e. Bele. Huner pisyareka werzişî ez ji arastê te kirim bila? Bes bila biçek sanayî be. Nêşta min çi negot? Bila dirist e. Bele. Huner pisyar dibêjîtin êkemîn xola yarên Olompî li kîrê hatibû kirin sala çendê? Tu heşyariyê dikey? Ah. Bele. Bes qara bûm bêje. Ewropa bû Amerîka bû bes qara bûm bêje. Sor gelek kapsana ya maka muta qara got ekser bû bersiv. Olimpî. Qara Asya? Bele. Ez ê bo te bêjim welatê ez ê bo te bêjim bila li Yunan bû hatiye kirin. E. Bes di salê de hebû. Zor. 67. 67. Bele. 67 nîne. Ew nîne biçeke Navê te? Huner. Ê Huner. Sala zor. Çi bêjim te? Huner ez harî kariya kes ne kes ez gelekê zehmetim ha. Xwedê vekîle. Bes hema min harî te kir û kak bijarî Min got etel welatê Yunan hat bo kirin. Bes di tu salê de hem. Salê ez zanim 1067 mesela 1900. Hezar û 800 daye. Ha, 85. 1800 û Na na 1800. Na bira na. Ziyada. 1885 احتمال. 1885 1885 nîne. Yani heştê daye. Heştê û heft. Huner ez çawa harî kariya te bikem ser te? Bes ser heştê ya. Ser heştê ya. Ez ê me te 1800 adam bû te navê welatê jî got. Tenê êk jimaret mîne. 800 adam. Zor 867. 1867. Bele. Dumahîk bersiv? Ah. Dumahîk bersiv? Ah. Başa huner ez daxwaza serkeftinê bo te dixwazim. Umêdewarim hey bexs bî vî jiyanê de. Berê ez bersiv geyînim dumahîk car dibêjme te ve careka hêtin. Bersiv çend e? 67. 67 e? Bele. Dumahîk bersiv? Ama ew e. Başa huner ez gelek spasa te dikim û daxwaza serkeftinê bo te dixwazim lêborî. Wala tamam. Çan? باشم باش حالت Navê te? محمد Mihemed xelkekî ve? دومیسه Mihemed em ji dezgeha Mîdya Badnat gel te dayna bername pisyar û xelal. Ez ê pisyarekî arastê dikim heger te bersiv zan dibiya xudan diyarî dikim bila. بلا Bele. Mihemed pisyar dibêjî te kurttirîn şert mêjûyê de hatiye kirin navbeyna kê kîj dewlet û kîj dewlet de bol sala çend çend deqa vekêşe wê şer. Ez bêjim. Bele Mihemed. Ez dijim navê dewletekê bêjim yanî ne her duka êyê mesela navê dewletekê bi tenê ez bêjim dirist e. Navê dewletekê naçêbî ma çawa çêbî dewletekê. Roma. Hûn ê biçekî min Seeda Mihemedî ke. Roma. Te bersiv nazanî belke ne bersiv zanî. Babo Roma. İtalya Roma. Bele İtalya Bele. û Roma. Romanya. We dibêjî. E. Çend deqa vî şerî vekêşe? 45 deqa. Ê biş rastî. Bele. Kê gote te? Mişko vegot. Ez me te anî. Ew nîne? Çi bêjim? Da pisyarekê dîşmekê ma illa ev ê. Yala Mihemed. Wallah Muhammed ev e, ev hatiye hizra min çê dîne. Mihemed. Bele. Pisyar geleka bi sanahiye. Sanahi ye. 24 saat. Çi bêjim? Hema ev e. Bu me piçek sanahi getijî. Pisyarek adî an her ew ê? Pisyarek adî tu bixwe. Abo pisyarek adî Ez neşê me ser pisyarek. her du çava. Bele pisyarek adî ter. Li sala 1990 qaramaniya kasa cîhanî ya tapapî mondiyal kîrê hat bû kirin. Mundial. Yala Mihemed. Dê bawerke ez çi ji werzişê nizanim. Û ez hez jê nakim Xwedê. Salekê bide min. Salekê Bele. Yani 800 da 700 da Nefsi Mihemed min harîkara te kir pisyara dîtir. Vê pisyarê tu bi xwe dê harîkariya xwe kir. Kengî hatiye kirin. Bele. Kengî hatiye kirin. Kîş welatî. İnşallah. Barazil. Tu dibêjî li Barazî. Ha. Dumayîk bersiv Barazî. Mayik bersiv. Başa Mihemed bidxwaz ku min diyarî da bata daxwaza lê bûne şet kem. Bila Mihemed. Fransa, Fransa. Bila Fransa jî nîne. Gel spas bo te Mihemed. Dest xoş. Navê te? Murat. Murat. Murat xelkê kî ve? Domîse. Bele. Murat ne sekem bole sekem. Ne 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 sakin. Min Xwedê wî dicî bibiyaye got. ya ji xwe ye. Ne oğlum. Bele. Murat tu çi kar dikey? Talebe. Bele. Xwe pola çend e? 12. 12. Murat tu heşyariyê dikey ma ne? Gele. Bele. Em dezgeha medya Badînan digel hewayne bername pisyar û xelat. Dê pisyarek ara setekem te bersiv zanî dê biya xudan diyarî. Bila. Xeyr olsun ser. Bele nezekê. Bele. Çend cara hilbijartiya Iraqê tapapê qaremaniya kasa kendavî Erebî bi dest xwe veyne. Çend cara? Du cara. Du cara nîne. Bitire. Sê cara birî bes kî sal e. Sal zahmet. Dane bêjne şeş sala evî dişê du sala min gote te sê sala birî. Sala çendi? Bele çendê û çendê û çendê. Sê sala. Sal gerek. Ez salekê carî kariya te bikim? Mutî kori kori. Baş, el sala 1988 carekê ya birî. Cara yekê ne? Du c- ne, ew cara dumahîkê ye. Heştê heştê. 52. 52 bele. Bele 52 kî sala dî? Salekê mayî Murat Xwezî. Zahmet edî. Gelek av sana. 49. 49. Ma. Te çi gotî? 49 û 52. 49 û 52. Yedî te yê gotî ma. Ey ji min a bû te gotî. Dumayî bersiv e? Dumayî. Bele navê te? Murat. Murat ez daxwaza serkeftinê bo te dixwazim. Lêborîn ve bersiva te ji bersivên xelet. Xêr hatin bira. Serçev. Çanî? Ser serê me ser çava ala wesalan. Navê te? Beravan. Beravan tu çi kar dikî? Xwedê şûlê dîkora dikim. Çava beravan. Baş e eger min xaneyek ava ke me te were şûlê. Serê xwe ser çavê bin bila ser çava. Beravan em ji dezgeha medya Badînan digel te dayne bernameyê pisyar û xelat. Ez dê pisyarê arestê te kim. Heger te zanî dê biya xudanê xelatê digel min de. Te nezanî jî tu rêya xwe ez û rêya xwe. Ser çava bila. Ne ne stranê bila. Bele. Beravan berhevê. Bele. Bele. Beravan pisyar bêjî te in sala çend dê dewleta Osmanî bi dimayî kar. Dimayî. Sala 1924 Bele. Sala çendê dewleta Osmanî bi dimayî katiye. 1924 1924 nîne. Nîne. 22 22 jî nîne. 21 Uca ne jim her bêj me te 21 û 22 û 23 û 24 baravan. 23 23 Tu dibêjî sala çendê dewleta Osmanî bi dimayî katiye. 1923 1923 Belê. Dimayî bersiv. Dimayî bersiv. Bele. Baravan hatina va. Van cehêla û li durman dorî hewa û ha? Heye ku jî bersivê ser pisyarê bidetin hega hat û bersiv da û bersiv neda. Wane? Belê wala. Belê bara van te got li sala çendê bû? 1923. 1923. Belê. Bara van digoya xwe de van digoya xwe de. Ez goya xwe de me xwe. Digoya xwe de. Belê. Belê. Bara van şevanên Remezanê de. Belê. Çend xweş e mirov geryanê bikete di nava hevala de. Geleka xweş e xaseten vêrê vêrê ya şebî ye û vêrê jî ev çeyxana sinfî ye û ya şolî ye û ya ew dî hemî li vêrê xirt bin û geleka xweş e. Belê hin çi dibêjin? Hin çi dibêjin? Dirist an xelet? Dirist e dirist e 23 ye. Belê berevan lê sala 1923 ye. Dest xweş bo te û bersiva te jî ji bersivên durist e. Ev e jî yek ji xelatên dezgeha Mîdya Badînan e. Ez ê pêşkêşî te kem xêrê jî. Gelek memnûn ez memnûnê we me Xwedê ji we razî bît û gelek memnûn Xwedê ji te razî bît gelek memnûn Seyda ser çava ya sehlan. Baklawa bixêr. Çanî? Baş spas. Gelek spas te. Em ji dezgeha Mîdya Badînan digel te de ne bername pisyar û xelat. Ez ê pirsyarekî areste te kim. Heger te bersiv zanî dê biya Xwedanê vî xelatê destê min de. Vina? Belê kerem ke. Belê. Navê te? Abdullah. Kak Abdullah. Belê. Pirsyar dibêjîtin hejmara tilên piyanoyê çend e kilîlkê wê? Çend reş in û çend spî ne? Belê. Te piyano dîtine? Belê. Belê. Hejmara wa çend in? Hejmara wa çend in? Belê. Wan kilîlka. Ev ê tiraş û yê spî jê te. Her du ka. Rastî min şolê orgê nekiriye piyanoyê. Ji pisyareka gelek û zehmet e min kirî. Gelek a bisanahiye. Xwedê mene wasa jimartîne ka çend in. Manê eger te hejmar bû min jê pisyara ji te ne. Hebûn baş bî. Ez ê harîkariya te kem bila. Bila. Bele. Hejmara wan a Gote bêjim va? Bele. Bele. Hejmara wan a 88 in. Çend spîne û çend reş in? 88 in, çend spîne û çend reş in? Bila teqrîben bila 10 reş bin. 10 reş belê. Bila yedî xir spî bin. 10 reş yedî xir spî. Bele. Mane? Bele. Dimayîk bersiv. Bele. Ez me te 10 reş nînin. Bele. 10 reş nînin. Bila 20 reş bin yedî xir spî bin. 20 reş bin yedî xir spî bin. Bele. Bele. Dimayîk bersiv. Bele. Bele. Em daxwaz serkeftinê bo te dixwazin û lêborînê ji te dixwazin. Bele. Dirist. Gelek memnûn spas. Çanî? Ser serê min ser çava. Gelek spas. Navê te? Bîrhat. Bîrhat tu çi kar dike Bîrhat? Ez ê li borsê şûlikem ferroş. Borsê? Belê ya ser çava bû. Ezîzî çavê te ma çi dikem? Bîrhat em ji dezgeha Mîdya Badînan digel te de ne bernameyê pirsyar û xelat. Ez ê pirsyareke were ser te bikim. Heger te zanî dê biya xwedan xelat gel me. Dê viya xwe dê bila ser çava bila xwe. Belê. Bîrhat pirsyar dibêjîtin hejmara kilîlên piyanoyê çend in û çend reş in çend spî ne? Çend spî ne? Dibêjin 18 spî ye. 18 spî. Çek min sada me biket jî. Em ê ji dîr hatîn. Ez jî kê ji dîr hatîm ekî te. Te siyarê vê bes min vênîne. Tu jî kê bi taksî hatî. Eh. Taksî denev min. Ew ê wî ya Xwedê. Xwedê wî. Ka denev min. Sê çet xwe rake. Eh. Ev mişkilata savî. Parzîn te danîne. Ê bîrat, ev mişkilata savî bû. Tu jî kê ji dîr hatî û ez jî kê ji dîr hatî. Parzîn te danîne pismam. Parzîn te danîne. Ê baba diyara hevalê te bû te pal de heta tu hatiye vêre ne? Na na ez boşê hatîm. Ê boşê. Dê ela bîrhat. Bila 18 bin. 18 çawa bin? Spî bin, reş bin? Ma çend reş in? Çend reş in? Ne ez ê me te çend reş in çend spî ne? Ê tu bêje hende reş in da dibêm hende spî ne. Bêjin 18 spî ye. O çend reş in? Heger me her got te 18 spî ne 18 reş ne ve bersiva kamil min da te. Min sada me bike. Çek asin ku. Hevalê te çi bû te dibêjin? Bila ma wekî wî bit. Ew çi dibêjî? 18 spî 70 reş. Were def min were. Were def min. Were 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 were. Çanî? Sersenên başî. Gelek spas. Navê te? Sîpan. Sîpan. Ez dê pisyar min a ji bîrhatî girî. Tu yê bersivê de bîrhatî her haj bayê felekê nî. Belê. Madem tu dibêjî bila pisyar bo we her du ka bite. Heger we bersiv zanî wê ew xelat bo ew dê bi xwe binivî. Bila. Dirist e bira. Elmuhim xilas Sîpan. Ê Sîpan. 18 spî. Heftê jî reş. 18 spî. Eh. Heftê jî reş. Belê bira. Çi dibêjî? Xwedê bila ma Rey me êke. Ya we her du ko yeke. 17 spî 18 reş. Ne mesade kiriye ez bêjim hema dirist e. Ne hewce. Gurgurînî. Sîpan gelek xwe piş rastî. Ez ê piş rastim. Tê piş rast. Eh. Te xwendiye? Tu piyano Ez ne salê çûme mere ez navê xwe zanim. Erif Xwedê. Xwedê bila ma wekî wî bet. Wekî wî. Sîpan. Lê venabin? Ne. Ebed. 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 Xwedê paş dê serê te nîya tu zanî. Baş e pa hema çi bi serê wî neyîne. Bila hin hevalê têkin hevalnî geleka xwe şemane. Mirov şevanê te Remezanê da bi derkevîtin. Mirov bersivê bizanîtin nezanîtin. Ew ji te nayê te domîsê. Tiştekê xweş e eger mirov bersivê bizanît û nezanî jî mane. Her rast bijî bira. Belê Sîpan. Belê bira. Ez daxwaza serkeftinê bo te û bîrhatî her du ka dixwazim. Û inşallah dê her serkeftî bin jiyanê de. Lê bi lêborîn ve bersiva we her du ka ya xelet e. Baş e bira spas. Ser serê. Gelek spas bo te jî bîrhat. Çavê te maç dikem ez. Nebêje. Na baba buna biroyê min e. Çanî? Ser çava bira ser serê min. Gelek spas navê te? Lawîn e. Lawîn xelkê kî ve ye? Domîs e. Xelkê Domîsê. Belê. Lawîn em ji dezgeha mîdya Badînan digel te de ne bername pisyar û xelat. Ez dê pisyareke re te kem. Belê. Bersivê bizanî dê biya xudan xelat gel min. Belê. Bila lawîn. Dirist e bira. Çi pisyar? Keyfa te. Keyfa min e? Gel harîkarî ye. Bila ser çava. Lawîn pisyar dibêjî ten bo yekem car şîntibil basma. Belê. Hatiye bi kar înan çi welatek bû? Çi welat bû? Ev zehmet e. Gelek av sanayî ye. Xwe bi êvî neke. Xwedê çi bêjme te harîkariya me bike te jî biçek gelekariye. Ez ê bêjme te Belê. Çînî bûm bes berî çend hezar sala? Berî çend hezar sala? Dê bîr hat. Lawîn. Lawîn. Çend hezar sala? Xwedê çi bêjme te? Xwedê biçekim zehmet e ben çend hezar sala? Bîte hezar sal. Hezar sal an mem gelek çû. Ji petirin 6000 sala. 2000 sal. Tu 2000 sala. Pa teqrîben an ne? Xwedê wê cab keyfa te. Tu ji harîkariya me bike tiştek. Ez ê harîkariya te dikim ez ê me te çînê bû. Belê. 2000 sal e. Xwedê ez nizam tu dizanî. Tu ji biçek harîkariya me bike de. Dab zehmet e pisyar e. Xwedê biçek zehmet e bû min. Belê. Bas çi bikim? Te pisyareka dî berhev key? Erkê ka dî evî de memnûnê te bim. Ezîzî. Te pisyareka dîtir bo te berhev kem. Belê. Xelatê Oscar salane tête dabeşkirin li ser baştirîn film û ekter û derhêner. Belê. Kengî bo yekemîn car ev xelate hatiye dabeşkirin? Bo yekemîn car. Bo yekemîn car. Zehmet in. Belê. Salekê bigihîne min lawîn. Salekê. Belê. Sala çendê bû? Çi bêj me te? Lawîn salek. Ez ê me de 1900 da bû. 1900. Belê. 1900. Serîtir an binî. 1920 û çend? 1900. Min pê çê bid. 25. 1925. Belê. Belê. Dumayîk berse? La dumayîk berse ma ilaç. Başa lawîn ez dixwazim serkeftinê bo te dixwazim bi lêborîn. Dirist e hadiye bira. Lawîn min gelek harîkariya te kir lawîn. Ew pirsyar te bersiv nezanîn pirsyarek adî arasteyê te kir. Ew ê ji min bo te sab nivî kir tinê da du jimara de min te ew jî nezanî. Belê. Sax bî memnûn. Pê xweş pê xweş hac bûn. Memnûn sax bî. Çanî? Ser çava bira bixêr û selamet. Navê te? Emîn. Emîn em ji dezgeha Mîdya Badînan digel te dayîne bernameyê pirsyar û xelat. Êk xelat min ê may ez xwazim Emîn vî xelatî bide me te bila? İnşallah. Emîn berhevê ji bo egirtina pirsyarê. İnşallah. Belê. Emîn pirsyar dibêjîtin navê pêxemberê me Îshaq Yaqûb çend cara di Qur'ana pîroz de hatiye? İshaq? Carekê. Carekê nîne. Yani xiyarat tiştek. Gelek ofsana yani. Psiyareka dî. Emîn ez psiyara gelek ofsana. Eger psiyara bidî gelek of zehmet. İshak. Saleke 12. Bêje 12. 12. Dumahîk bersiv 12. Belê. Baş e Emîn ez daxwaza serkeftinê bo te dixwazim û lêborînê ji te dixwazim. İşte razı bî ser ser çawa. Çawanê bira? Ser çawa bira. Gelek spas. Navê te? Mustafa min. Mustafa tu xelkê kî vey? Xelkê Dumîzim. Bele. Mustafa çi kar dike Mustafa? Xwedê qutabî me li medresê dixînim. Xwendkarî pola çendê Mustafa? Pola dehê be ez du salayê teqaed bûm jî. Yani te jî qitayek girtiye. Erê. Mustafa em ji dezgeha mîdya Badînan gel te dayne barname pisyar wala were hêve were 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 pisyar û xelat edê pisyarê ji te kem heger te zanî ev xelatê destê min de ez ê bideme te bila Mustafa. Bila Mustafa. Bila. İnşallah bizanî. Ê Mustafa dê were hêve Mustafa tu bo çi çi dê nûke tu wêrî da çiya xwarê ka were hêve were hêve aha. Wa rastî bê te ev ewl care ez pişikdarî. Ê çi nîne mane ev ewl care jî gel te taxim. Mane? Bele. Mustafa berhevê ji bergirtina pisyarê. Bele. Mustafa kîş welate zortirîn sinor heyn? Yani dergehê sinorî hey. Kîş welate gelek sinor hey? Bele. Nişê nîzîkey biçekê? Welatê te Ewropî nîne. Ewropî nîne. Bele. Kurdistanê çend sinor hene? Kurdistanê? Çar sinor. Kîş ku kîş? Tirkiye û Îran û Iraq Sûriye. Sûriye bele. Wêja welatekê hey zortirîn sinoriyê hey. Welat jî ne Ewropî ye. Yunan Ewropa ne? Ez neşim bu te xireka bêjim Yunan Ewropa ye. Helbijarte nînin. Sava min gelek harî kide kir. Xwedê bila Emrîka bît. Tu dibêjî Emrîka ye ku zortirîn sinor heyn ma ne? Bele. Heger Emrîka nebû di çi adî bijî Mistefa? Eger Emrîka nebû mişkîle gelek dewlet in bîra mirî bî lê nayêtin. Eger Emrîka nebû Xwedê nizanim. Heta ka di carê bila bersiv ev e bît ka dê çi lê. Belê yanî tu dibêjî Emrîka dumayîk bersiv ku welateke zortirîn sinor yê li dûrmandirî xwe ye. Xwedê. Bila Tirkiye bît. Bila Tirkiye bît ku welatê Tirkiye zortirîn sinorê ten dûrmandirî xwe ku welatê Tirkiye yekem welat e zortirîn sinor heye ma ne? Bele. Dimayîk bersiv e. Dimayîk bersiv e. Baş e Mistefa ez daxwaza serkeftinê bo te dixwazim û xwe zerê mê bexsbî bî di jiyanê de bi lêborî me. Bila Mistefa. Bila ser çava. Me bibore bo careka dir înşallah. Pê xweş bû. Bila. Te ezîzî. Gelek spas Mistefa. Ezîzî bi xêr hatin ser çava. Mam çawan î? Ser çava me ezîz. Xêr û silav ez. Xêr hatî ser çava. Hema hîva Remezanê li te pîroz be. Hemê bisilman pîroz bî. Rojî û nivêj qebûl be Hemê bisilman înşallah. Dişte razî bî hemê bisilman. Çend xweş e mirov digel hevala geryanê bikete. Gelek. Gelek xweş e. Erê wala. Mam em dezgeha mîdya Badînanê digel te da bernameyê pisyar û xelat. Ez ê pisyarekê ji te bikim. Heger te bersiv zanî dê biya xudanê xelatî û dê bi serbilindî çiya malê. Hêviya Xwedê. Heger te nezanî jî tiştekê zor asayî ye. Hêviya Xwedê. Ma ne? Hêviya Xwedê. Gelek bi xêr hatin. Belê. Mam te got navê te? Sabah. Kak Sabah. Belê. Pisyar dibêjî ten hêka neamê pêdî bi çend deqîqayê heta bi kelî ten. Heta bi kelî. Heta ew bi zehmet e. Ama gelek asan e. Ew zehmet. Ne jî hêkên mirîşk ama 5 deqa daniye ser tevaxê dê kelin. Ne wala ve teqrîben ruba saetê şey bît çarêkekê. Belê. Hêka neamê pêdivî çend deqîqa ye ku heta bi kelî ten. Hinde pê zana jî ser neamê bide me te ku neame wefadartirîn giyanewer e. Heta 100 sala jî hêkê tu bimîne li cihekî hêkê tu mariq jî bin her çî tin ser hêkê xwe tirîn te xwarê. Herîsan ku neame jî yekem balinde ye ku bêjin du tiliyê pê ve hey. Û herîsan neamê jî çavê wê mezintir e yanî eqlê wê bibirin çavê wê meztir e ji eqlê mêşkê wê. Û ez nûkeyê dibêjime te hêka neamê pêdivî çend deqîqa ye heta bi kelî te. Xwedê du deqa sê deqa zêdetir nîne. Du deq û sê deqa nîne. Nîv saet jî nîne. Xwedê paçê jî me da. Saetek jî nîne. Wala Xwedê pa me. Hêka neamê de dîtiye? Belê min Gelek mezin e. Belê. Saet û nîva. Çend deqa? تقریبا 90 دقیقه 80 یا 90 نه 90 حتی 80 حتی 90 Çi dibêjî mam? Kare de ernez me defte. Çanî? عزیزی ممنون شتا راضی Navê te? لقمان Lokman. بله. Tu û mamê min bersivekê bigehîn ne min. از بیشم نوتا حدا 120 دقیقه Tu dibêjî nota heta 120. آه. Tu çi dibêjî mam? 80 حتی 90 زیاد Tu dibêjî 80 heta nota. ساعت Tu bêjî hink her du xwe bikene ek du mahîk bersiv gehîn ne min. ساعت و وزیر در در باسنا بی 90 حتی 80 حتی نه نه نوتا حدا 120 Du mahîk bersiv. دیمایک برسف Du mahîk bersiv. اما بلا بی بابا کی مو بیاد بس بلا کی بی Ne bêja. 80 حتی 90 Tu dibêjî 80 heta آه، nota. ساعت ساعت و نیم در باسنا بی û tu? بیشم نوتا حدا 120 Xoş e eger mirov her du bersivê bizan ji her du jî nezanim a ne? بله خوش Belê navê te? لقمان Lokman. Yê te mam? صباح Sabah. Lokman û kak Sabah hêka neamê te gotî 85 heta 120 ma ne? نوتا حدا 120 Nota heta 120. و 80 حتی 90 80 Heta heta no- nota. Belê ez jî dibêjime we her duka bersiva we her duka ya xelet e ez daxwaza lêbûnê ji we her duka dikim û inşallah her serketî min jiyanê da û bext bî bin. خودش راضی بی گلم خیرات سر چوباتم هر ساقی هر ساقی Çanî? سر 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 چاوه بن گلم خیراتم بو سیکل عصری Navê te? جمال Çi kar dike Cemal? خودی از ویگاوی بطالم شول هبیت است کم نبیشی اما سیکل عصری روشا خود بورینین Belê yani şol hebe tu dike şol jî nebetin. ام ناگیم خودی اری الله جمال ام ji dezgeha medya Badînan digel te dayne bername pisyar û xelat ez ê pisyarek arese dekim heger te bersiv zanî de biya xwe diyarî digel min da heger te nezanî jî tu rêya xwe ez ê rêya xwe. درسته بله کرم که Cemal pisyar dibêjî te li sala 1990 qaramaniya kasa cîhaniya tapa pê mondiyal kîrê hat bikin. یا المانیا نینه Almanya nîne. فرانسا Li dike hezûranê Almanya, Fransa, Brazil. ما آن المانیا آن برازیل اما به نینه به Bele. Ma gotiye li sala 1990 qaramaniya kasa cîhaniya tapa pê mondiyal el kîr ve hatiye kirin. ایتالیا Tu dibêjî Ya Brazil e. Hogar tu çi dibêjî? Were dema hokar were. Hekar çanî? سر چاوه برم سر سر من Selamet inşallah. خودش راضی بید Hekar tu çi dibêjî hekar? Te bisyar gulê bû ne? برازیله Ha? برازیل Pişrastî Brazil. اه پشراستم Ez me te Brazil nîne. ارجنتین Li sala 1990 qaramaniya kasa cihaniya tapa pê ya kendavî li kî ve bir bû? اختیارات تشتک اختیارات کاک میوان هاریکاری به تبید Hekar min gelek harîkariya girî. اختیارات به جواب دوزانی Tu çi dibêjî hekar? ها Tu çi dibêjî? از بیجم ارجنتینان Tu dibêjî Ercentîn e. اه Ez dibêjim te Ercentîn nîne. اختیارات بیجه دی خوشتل اختیارات nîne. عمت اختیارات بید رمضان بسیار gelek afsana ya. اری خودی گلک آسانه بس میاش بید کری کاک میوان Bele tu tu bi xwe jî lavê tapanê yani tu gelek heşyariyet dike. Divêtin tu vî xelatî an tu an camalekî şeveş muel bigirin. Wêja hey em bi xwe pêk werin. Êgê ji vê xelatî bibe. اختیارات هبن از جمال هر دو دی Xelatî خلاص bersiveka dimayî ke da min. Tu jî dê bersiva dimayî ke da min. Heger te bersiv zanî ev xelatê destê min da ez ê bi deme êkê şeve her duka. Yariya kî li ser e ev şeve? ریال و ریال مدرید و چلسی نه Çend û çend e? سه پیکه Mondiyal an hem olsa. ابطالن Aptal. بله اه Bele. Careka dî pisyarê dubare dikem ev ve. Li sala 1990 qaramaniya kasa cîhaniya tapa pê mondiyal kî ve hat bû kirin. نبو از بیجم Tu bêjî Brazil dimayî. از بیجم برازیله Bele Cemal tu çi dibêjî Cemal? از بیشم ایتالیا Tu dibêjî İtalya. بله اما به درسته Tu dibêjî İtalya. Bele. Qaramaniya kasa cîhanî sala 1990. Bêjil İtalya. İtalya. Dimahîk bersiv. Dimahîk bersiv e. Hin çi dibêjin? İtalya Cemil. İtalya ma ne? Bele. Cemal dimahîk bersiv. İtalya. İtalya. Bele Cemal çend xoş e mirov heval birader pêk versî esî kon bîte serî. Wallah bira gelek xoş e hemî hevalên me ne. Bele. Sîkesî jî kab sabr e. Kab sabr e ma ne? Gelek. Ta çi dem ev cihê vekiriye? Xwedê heta saet duyê şevê sê wisa. Erê Ama siyara me ev e. Siyara te ev e. An bersiva te ev e. Bersiva me ev e. Bersiva te ev e. Belê. Hin çi dibêjin? İtalya. Belê Cemal ez daxwaza serkeftinê bo te dixwazim û înşallah heyê bexsbî bî jiyanê de. Bersiva te jî ji wan bersivên durist e ku ew jî İtalya ye. Xelate ji dezgeha Mîdya Badînan. Ji dezgeha Mîdya Badînan ku ez dê xelatekî pêşkêşî Kak Cemalî kem. Xêrê jê bînî pîroz bîte. Bele axivna de ji bona programê pirsyar û xelat. Xwedê qenatekê gelekî dane û gelek xêratin û ser çava û em spasiya we jî dikeyn. Bernamecê we jî gelekê xweş e. Em gelek xweş jî berê xwe dideynê. Gelek spas bo te. Em jî daxwaza serkeftinê bo te dixwazin û umêdewarîn bextî bî ji jiyanê de. Careka dî ter pîroz bîtin ku ew mondiyala sala 1990 li Îtalya hat bû. Ji te razî bî. Ser çava. Belê bîneran awe ji bînerî bo kirî bernamê pisyar û xelat bo ji dezgeha mîdya Badînan umêdewarîn ev rûkeda ji emşayên me xizmeta bîneriya heweyên hêja û xweşivî kiribîtin. Ew pisyarêt hatîne berhevkirin û bersiv li ser pisyara hate dan. Ji van bimînin lê xelekeka dîtir û cihekê dîtir û çendîn pisyarê dîtir û çendîn diyarê dîtir. Tayê demî xweşî û aramî arasteyê bîneriya heweyên hêja û xweşivî bîtin rojî û nivêj qebîl bin.